Sant'Agata con la processione per l'offerta della cera. Gentilmente allora chiederei un attimo di attenzione.